Alright mga kasin, iti dahil nga gundaway iti nga ruten na manggigan ti panakaibasa ken panakaidrama. Dati problem of the day nga napadayawan nga may basa gapu ken ni Judith iti Hawaii. Sagudayan nga iti surat ni Judith. Dear Kasin. Nadudugo na yen ti pagsasao nga awan ti palimed adin tulumtaw. Agpaisunay dahito ikasin angem depende no kasano ti kapaot ti panawen nga maturog dahito nga palimed. Kinuan niya ti klase dagito nga palimed. Kinuan niya to ti agbalin nga bunga iti panakay bulgar na. Kaya di agdama ada iti palimed ko iti biyag nga patsek nga iso ita ti mangmangten iti problema. Naimbag nga orasyo amin na sangapada nang nakada kayong agserserbi di tanemar si studio. Magusto aklaw na iti programa yo kasi naglalo kada iti back-to-back letter reading yo kinidating. Umanay nga liwliwami, naglalo kada kami nga ada iti abroad. Ilingad naklatan itinaga na Judith. Nabayag kamin dito'y Hawaii kasi nyong karedredwar ko la iti high school idi inaladak dagiti parents ko. Ket dito yan nga nakaasawa ak, dito nga nagkapamilya ak. Ket iti laeng nabiit kasi nyong kada ito lang atawen idi ta nagbakasyon kami dita Pilipinas. Jak inamnama nga iti panagsublimi dito'y Hawaii. Tugot-tugot ko, nabalon ko, naiyawid ko dito'y ti problema nga natawing ko dita Pilipinas bayat iti panagbakasyon mi. Irugik man nga rod kasin ti mangisalaysay ti pakasaritan ti parikot ko idita nagbakasyon kami dita Pilipinas iti dayto nga tawen. Sakto, iti selebrasyon ti may 50 nga panagkasangay ni Harold nga asawa. Simple laeng iti tinaisagana nga pulutan ken pangrabiimi iti dayta nga panagkasangay ni Harold nga asawa. 50th birthday. Awamet ti adu nga inimbitaran mi. Saan nga kas kadigiti dadto mga balikbayan nga nagpadayada ket bongga, nagarbo, nga maawis-awi na karuba nga uri di mo awisen ket umay ti dagiti kabaranggayan basta amuda nga simbangpet ka. Nakabakasyon kami dito sa Pilipinas. Dito iti kayat ti asawa nga pangiselebraran na ti may 50 nga birthday na. Nga ti laeng naimbitaran dagiti kakabagyan mi iti asawak. Di kita nasisingin gagayem mi. Kaya di kita duma karuba mi. Madama idin ti panag-iinom. Madama idin ti panagpulpulutan da Harold nga kadwana di kita lalaki nga bisita. Idi ta paayaban na. Taada kano yam amuna kanya nga nabiit pa nga nagbalin nga bayaw na. Nga asawa kano ti kasinsin na. Kaya di makasidega kasin yung iti ayan dagiti ti asawa ken dagiti kakaduana. Kasla masulek dagiti duwa nga bukel dagiti matak. Idi ta mabigbig ko ti kunana nga bayaw na nga iyam amuna kanya. Malasin ko launay. Malasin ko nupay nasuruken na 20 at 20 na palabas. Ubing la iti sumagmamano atawen ngem nilakay ko or siguro halos mga 10 years or 10 years. Kasi iso ti age gap mi kinilakay ko eh. Angem agkaedad kami. Ngem kasla basit pa ila atawen ti nainayon iti langana. E dinto nga 20 years nga nasuruken nga saan kami nga nagkita.
ubing nga amang tilangana ngem titawen na kasinyong. Ken kasano nga jak mabigbig ti lalaki nga iyam amo kanyak ti asawa. Ken kasano nga jak malasin nga dagos ket apag asitay ko hasta imisem ket magustwak unay ti isem na. Malagip kalaunay ti panagis-isem na nga adabugtong nga kalid na. Ngano kasano ti kinagwapo na idi 20 years ago ket kasla ad-ada nga gawin mapo. Ken ad-ada nga nabisked tatta ti bagina. Inyam amunak nga rod ni Harold. Ket imbaga na tinagan ko ken kuana. Imbaga na nga siya ti asawa na. Ket iti panagraip dagiti dakulap mi kasinyong nariknak ti bara ti dakulap na. Nga jak idi mas daaw iti kinabara dagiti dakulap na takas kaslaawan pa'y tinagbaliwan dagita nga bara. Familiar kanyak dahi nga bara. Ano kasano ti bara dahi nga dakulap nasuruken na 20 at 20 na palabas ket kaskas di nga kasta pa'y laeng ti bara na. Jak mailadawan ti riknak iti kasinyo. Pimaspas ti pitik ti puso. Pinerengnak. Ket ison ti panangibaga ti asawak tinagan na. Ni Bayaw Bernard, honey. Bernard, isong agpaiso. Ket no kasano ti pegget ti perreng na kanyak. Weno kasano ti pegget ti perreng ni Bernard idi kanyak 20 years ago. Ket kastamet manen ti panagriknak iti kinapegget dahi nga perreng na. Akasla sumuknor iti kaunggak dagiti mensahe dagiti kasla agbalbalikas a mata na. Imi si Makmet. Edinta, isutiin mo na nga nagtimek. Nice meeting you, Ma'am Judith. Nangigak manen dahi nga timek. Ngano kasanot kalamis dahi nga timek 20 years ago ket kasta pa'y laeng ti kinalamiis na. Nice meeting you too, Bernard. Agam amo kay samot, honey. Bayaw Bernard. Amamom ka din ni Bernard, honey? Ha? Ay, kwa. Saan, honey? Damok la makita ken ma'am amo ni Bernard. Abirat ko nam. Taasawa na ni Kati nga kasinsin ko. Do atawin da kanon nga gasawa. Di tayo mo't nakaawid idi, nagkasarda at pandemic mo't. Kasta ka di, honey? Panawang kay pengarod, inakasango dagiti babae nga bisita. Nice meeting you again, Abirat Bernard. Nice meeting you too again, Abirat Judith. Pinanawak nga rod ida kasinyong ket sinangok met dagiti pada ka babae ta mangsyat kami met ken nagpulutan kami Angim kasla awanak iti bukod ko panunot kasi. Tauray no pagpagunyandak. Jakmot may kaso ida. Takasla na itapkal at itimuging ko tinaisem nga rupa ni Bernard. Kasla na itapkal itimuging ko tinapegget a perreng na nga kaslamang tugtudok iti kaunggak. Kasla marikriknak pay laeng ti bara ti dakulap na nga day nga bara ket iso tinagkarayam nga nangap apros iti barukong ko. Akasla marikriknak payla day nga apros na. Ajak pulos pagarupen nga agkita kami manen kalpasan tinasuro ka 20 atawen ket agsabat manen ti dalan mi ken ni Bernard. Ket maipalagip manen kanyak tinapalabas kasinyo. Ni Bernard timako na nga first love ko. Iso tinagbalin nga first boyfriend ko. May kadwa ti asawa. High school kami pay laeng idi.
ada kami iti third year high school iti ta Armenak ni Bernard. Ket kalpasan laeng ti manong nga aldaw inaklon ko isuna. Nga ididimteng iti JS from me. Ditoy nga naipaay ko ti kinabirhen ko, ti kinababaik, ti amin-amin ko kini Bernard. Nga agked-kedak kumaiti, jak kumapela kayat iti taubing kami pa'y. Angem, gabot ay ipatpateg ko ni Bernard kat awan tinaaramid ko no di kat imanugutak. Guwapo ni Bernard, idin, aging gaita. Guwapo lang nga din kasin. Di high school kami, jak amo no, ureita kat agkan-kanta kay nagsalsala pa'y laeng. Ngayon nalaing isuna nga agkanta kay nagsala. Iso nga sikat isuna idi high school kami. Nga ado ti agkras keng kuha nga babae. Angim siyak ti inarem na. Kat siyak met tinagbalin nga first love ken first girlfriend na. Ngem nagsina ti dalan mi kini Bernard iti nagraduar kami niti high school. Nga nakapetisyon na kami niti nga umay dito Hawaii. So kalpasan lang iti high school ket nagpahawayak idin. Idin to nga ni Bernard ket intuloy na tinagbasa iti kolehyo. Nga ti damag ko idin ket adumet tinagbalin nga nobya na iti agbasbasa isuna iti kolehyo kasinyo. Nupay nasakit para kanya. Nupay nasakit ti panagsinami kini Bernard. Inawat ko ti kinapudno nga saan nga da kami ti naikariya para iti maysa ken maysa. Ngem kalpasan iti nasurok 20 atawen nagsabat manen ti dalan mi. Nga awan la kumati anyaman na kanyak tanabayag nga rude na panawen. Ang imapayakas iti marikriknak kasinyo. Apayakas lag subsubli iti lagip ko dagiti panawen nga nakaragragsak kami kini Bernard. Idi ka ubing mi, idi ka rugso mi, idi ta na ulit-ulit ti panagpapas mi ti ragsak tunggal maikan kami ti gundaway. Ken apay nga tunggal malagip ko ni Bernard when malagip ko dagiti panawen nga da kami pelaeng idi high school kami ket mapaisem mak. No adda ti nakakatkatawa nga malagip ko ket agakatkatawa aktulatan. Ket agsen na ayak met no mapanunot ko nga saan nga da kami tinagkatuluyan. No malagip ko day di pa nagsinami. Idi ta imayak dito Hawaii ket isuna nabati dita Pilipinas. Ipatpateg ko met ti asawak ti kunak angem api nga kastuyak. Wen kasin yung ipatpateg ko ni Harold nga asawak no pay ididamo ket kaslang jak sigurado no ipatpateg ko ta kasla napilitan na klay nga asawa ken kuana idita. Abustain inuuna kanyak iti almost 10 years. Ket saan nakas kini Bernard ti kinagwapo ken kinapigsa ti sex appeal na. Ket jak met mapagsusuroten der aramitek. Numanin pagunyandak dagiti kadwak, dagiti kasangsangok nga babae. Angin jak maikaso ida. Ket idita makadlaw da nga jak madla nga sungbatan idan, jak malay kaso idan. Uy, Judith. Ay, kasin. Tatay ka palang agmulmuling-ling. Damagik ko man ada problema, angin umisisem ka met, bayat nga kamuling-ling ka. Numan nagkatawa ka. Anya ti pampanunutim ta api nga umisisem ka kaya nagkatawa ka. Awan kasin. Adala malagip ko. Agsat tikid din Italaing agbakasyon kayo napayag ka para when hindi na udi nga bakasyon yun kasin. O itatatay man lang nga makapagbabandingen. Tamadamdama bukod mo tumatin ti asawam. O agbanding kay tumanin sige kasin. O sige. Agsisateng nga rod. Party. Dahito'y kaditi ko nada nga sinyong kinabileg ti first love. Tauren na kasanon ti kinabayag na
di mo pulos malipatan. Dahil ka di tikunadan, nga narigat mo nga malipatan, tay damo. Damo nga ayat. Damo a sakit. Sakit. Kakalpasan day ta nga sakit. Ket ragsak ken imnas. Kente permanente nga sakit. Tay panagsina ti dalan, iti damo nga ayat. Diyan mo kasi yung nasurok 41 years old kon. Angim api nga kaslakil kiligena. Tunggal tumalyawak iti ayan ti asawak ken di kakadwana. Kaya dumakitak ni Bernard ket matiliwan nak nakitkitak ida. No makita na nga kitkitak iso na umisam ket pumaspas ti pitik ti pusok. Api kas jay. Sa anak mo ta teenager na api nga kiligenak. Bakbakitan ko nada maamat 41 ko pa ilaeng. Di pa ilaklakayan ni Yongyongin no tatawan nga 41 ket bakit kilakayan? Saan? Kas lang ti panagriknak ket no anya ti riknak idi nobyok pa ilaeng ni Bernard idi high school kami tunggal makita kisuna no sumrek kami ti eskwela ket nga pumaspas ti pitik ti pusok nga kilkiligen na kas chay ti marikrik ita no apay idinto nga ada pamilya kon ada asawa kon ay nga ingkarigatak kasinyong inuwaksi iti panunot ko ni Bernard no pay adalayang isuna iti likodan mi likodak adadalayang iti sabaling nga table akadwana ti asawak ken digiti dadto mga kasyatanda nga lalaki. Nakisarsarita ak kadagiti padakababay nga kainumak tapno laeng mayaw-awan ko kuna. Angem numanen tumalyawak. Diyos ko ay. Ket makitak ni Bernard malagip kung tumanen tinapalabas. Aglalo lang aroden kasin idita tumama dati ni numenmin nga arang. Bumara ti bagik. Sa balimet ti malagip ko. Malagip ko ididamo nga impaay ko ti bagik ken ni Bernard. Iti maysa nga classroom iti high school nga nagbasaan mi. Malagip ko dita JS Pram mi idi. Nga kinatulag ni Bernard tay mesa nga barkada na nga agbantay isut look out. Simrek kami iti mesa nga siled. Saan nga iti siled ti section mi no diket sa bali nga siled iti medyo adayo kadagiti pagtutumpungan dagiti tattao dagiti nag-attend ti JS. Ket idya nga napasamak ti amin. Malagip ko third year Pearl. No jak mariro deta ti naganti section nga damo nga nang ipaayak ti amin ko ken ni Bernard. Ket tunggal lumabas kami iti dayta nga siled nga makita mi tay maestra nga nakatugaw iti sangwanan ti lamisaan na. Agkat katawa kami ken ni Bernard. Daday nga lamisaan ti nang ipaiddaan na kanyak. Nga kakaasi kami lang nga nang punpunas tay dara. Gaputa damo kidiket nagdara. Maglaing ta. Awan met panyumi idingin. Kakaasi kami nagbirbiro kiti rigis. Nga pinagpunas mi kaday nga dara nga naggapukan niya. Alak ko kasin agkat katawa ka maning. Ay, sorry kasin. Adda nga minalagip ko. Natamaan kansan, tila nga malaglagip mo kasin. Kat saan lang nga dahil tinalagip ko no, di kat malagip ko pa, di si Marsaruno nga pa nagpapas mi. Napadasan mi pa iti balay ti classmate mi. Ngayon kami kumalagaramit ti project. Imaymot ni Bernard. Kinasaritak mo ti classmate ko, nga mabalin. Mabalin ni pabulod na ti siled na, oray sumagmamano nga minutos laeng ket ditoy.
Dito nga, daman na pasamak min ka ni Bernard. Awan ti permanente nga lugar nga pagpapasan mi iti ragsak iti kasin yung gaputaw bing kami pa'y saan mo mabalin ngayon kami iti balay mi, saan mo mabalin ngayon kami iti balay da. Conforme latan, napadasan mi pa'y nga napan iti likod ti classroom mi. Ngayon nga to na lahing ti paldak, imbaba na labasit na ti pantik, ditan. Adamit look out me. Kat numalagip ko na kita. Agkat katawak tuman. Dapat di panagbuya mi iti Titanic. Edit no Jack Mariro tawin 1997 kasin yung ita Isabel Cinema. Di Isabel Cinema tawan meten. Nagbalin meten nga anya tatan. Nagbalin nga bodega iti Save More di Talawag. Malagip ko idi gaputa sikat na sikat idi Titanic nga pelikula ket gaputa naladaw kami sa awan ti pagtugawan mi. Standing ovation kami. Nga adak ti sangwanan ni Bernard, inarakop na. Nga, uri no nagatut tao ng inkaot na ti ima na, bayat ngagbibuya kami. Nakapet-pet keng kuhana, di kiti duwang nga mansanas ko. Katawak manin no malagip ko na iti. Idi ta, nalpasen no na nag-aawid din nagiti bisita kasin yung nakaawid meten ni Bernard. Kasla na sakit tinakim ko nga saan nga nagpakada kanya. Nga jak man lang na nadnadlaw ti panagawid na. Jak paikid di amo no kasano nga nagawid no kaano nga nagawid. Ta idi ta agpakada di kiti kakadwakon. Idi tumalyawak iti ayon di asawak ken di kiti kakadwa na awanin ni Bernard. Sa bagay, adan tumet pa sa balyagon daw nga panagkita mi ko na. Kasin yung gaputa timaman ti arak nga ininom mi. Ken gaputa malagip ko dagiti panawen nga nagpapas kami iti ragsak kini Bernard. Bimaramet ti bagik. Angem awan met ni Bernard. Bimara ti bagik, angem saan met nga ni Bernard ti asawa. No diket ni Harold. Ket nintulat ta Harold din ati pagipapasak ko na. Uray iti tawennan nga 50 kasin yung ket narugso pa lain ti asawa. Hawayano ko naman. Naruam trabaho. Ket no kasta nga naruam trabaho ket uraan niya nga trabaho, kayang-kaya da. Uri timang trabaho iti asawa da, kayang-kaya. Nga no ada gundaway mi kat pagustuhan mi tirik nami. Dadakkelan na di kiti anak mi. Iso nga nawaya kami, nga agasawa. Tunggal mailiw kami, kat agpapas kami tiragsak. Nasken nga saan nga madlaw ti asawak dati nga mapaspasamak kanya. Nga ita nga rabii kat dagda kami laengen iti asawak iti siledming em ti agtartaray iti panunot ko ket ni Bernard. Dagda kami nga agasawa iti siledming em ti mapampanunot ko ket dagiti nakalalagip nga padas mi ken ni Bernard. Uri no kaskasano ket pinilit ko nga inwaksi iti panunot ko ni Bernard, idi tarugyan min iti asawak, ti agpapas iti ragsak. Ti dati nga aramidan da di Hawaii. Kayat mo detoy. Yes, honey. Kayat mo detoy. Yes, honey. Kayat detoy, kayat mo. Kayat ko.
Kasi kami kani Harold no agnaig kami kasinyo. Irugi mi iti foreplay. Nasakbay nga ikaten mi ti underwear mi. Magustuhan na nga apro-aprusan dati armas na sana ibaga. Kayat mo da ito eh. Uwen ko lang men. Kayat magargari. Siyak to met sumarno nga mangibaga. Kayat ito'y kayat mo. Bayat nga aprusak met. Dito'y kepyas ko. Kayat ko. Kayat ko hani. Kalpasan na agin narakop kam to, agin nagek kam to. Sa kamin to agtumban iti katremi. Ket dito yung nga nakapapaut to, ti panagin nagek mi kasin nyo. Kas lang ada sursuruten mi nga routine wenno proseso tunggalag kanay kami ti asawa. Nga kalpasan na nga agin nagek kami romansahin mi ti tunggal maysa. Syempre kadigdigos mi Nga umuna ti asawa nga mangromansa kanya. Nga agkan na amin nga. Kaya't nga agkan. Iyon nanay titingin ko, agpababa. Kaya't nakapapaot to yung tibarukong ko. Basta unay pa ng kirab-kirab na, nagiti mansanas ko. Basta unay pa ng sulto-sultop na, nagiti nakaparabaw ka, nagiti ang mansanas. Kaya dito na makadano nen, iti ruangan ni langit. Ito yan nga arasaasan nanton. Kukwa ka lang. Kukwa ka laeng. Aking kukwa na ito. Honey, Judith, aking kukwa na ito. Kukwam laeng. Harold, kukwam laeng. Talaga, kukwak laeng na ito. Harold. Kaya dito no, malpas isunan, isun tumeten ti agdata, bumangon ag tumeten, kat batang kun tumeten ti mga romansa, keng kuwana, kas tinaramid na, aramidek tumet, ti mga ititenged na, iti barukong na, aging nga makadano nakmeten, iti tarong na, asagbay nga isubok ti tarong na kasin nyo, kat detoy, aking kuka detoy. Ha? Harold? Honey? Aking kuka detoy. Kukwam laeng, honey. Kukwam laeng iso nga. Alae mo. Alae mo. Gammata mo. Taisubo mo. Masasaan mo nga parparuten. Honey. Kukwam laeng dito, honey. Awan di aking kuka dito, honey. Si kalaeng. Ngayon dun malpas ti batang ko kasin yung agdatak tumanen kit isunton ti rumabaw kanyak. Ket marabawan na kon ket nagmaymaysan nga namin pinsan nagitibagimi. Sakbay nga panakpaken nak. Saludsuden nanto kanyak. Aking kukwakin ka. Judith, honey. Aking kukwakin ka. Sika, honey. Aking kukwakin ka. Sika. Asinuak. Ber, Harold. Pero ber ko nam. Takadimbaga ka, ber. Ber ko nam ng imbabawim. Ber ko ta. Very good. Kunak kuma. Asino aking kukain ka? Sika, Harold. Kasta. Ket sika. Siya karon. Aking kuka kanyak. Siyak, Harold. Kasta ti kulak. Kukwa ka laing. Uwin, Harold. Kukwa kamit laing, Harold. Hustot ako na.
Ah, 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 ah. When kasin yung nagistayanak nga natiklo. Jak man mo no apay mo't nga dandanik na ibalik kas tinaga ni Bernard. Nga po siguro ta iti katengaan ti panagpapasmi ti ragsak iti asawa ket nalagip ko manin ni Bernard. Nga aminek kasin yung nga adapaset iti panagpapasmi iti asawa nga inimagine ko ni Bernard. Inimagine ko ni Bernard timang panpanakpak kanya. Imagine ko ni Bernard nga isot mang rumroman sa kanya. Api nga kastoy. Sana mabaling nga kastoy ang kanayon. Kadagiti si Maruno nga aldaw kasin yung awan matini. Aw matinauray ko nga nagparparang kanyak ni Bernard, kaya't makasarita, weno, kaya't nga kapatang, akin istorya, kumustaan. Diyak amo no, umas asa akla iti, weno, agas asyumak la iti nga, gaputa nagkita kami, gaputa amuna iti ayang ko, ket agaramid iti wagas, sapno no makapagsarita kami, nga dakda kami laeng. Nga makipagkinita kanya, ibaga na nga kaya't nakamakita, kaya't nga kumustahin, ang imawan. Kadigiti si Marsaro nga panagkita mi kini Bernard, awan met ti gundaway mi takadwana met ti asawa ken anak na. Kadwak met ti asawa ken digiti duwa nga anak mi. Siguro akit nalipatan na kon. Bueno, siguro akit naka-move on isunan. Nga siya klaengin ti saan pa nga naka-move on kada kami nga duwa. Siguro akit inawat nan nga talaga nga saan nga da kami tinagkagasat. Siguro awan ti panggep nan tapno no awan panggep nan na makasarita nakpay. Mabainak nga mangisir. Awan ti panggep nan nga kumustain na no anyat na pasamak kanyak. Damagin na lang ko makanyag no anyari at napasamag apay nga naputed latan ti communication mi di napanak haway nga damagin na kumakanyak no apay nga impalubos mo nga nagsinata weno siyak kadilaeng ti mangnamnama. Gabuta awan ti mauray ko hasta kasin yung ingked den ko hindi nga ag-move on akmeten. Ngem saan kun nga nasken nga ibagbaga pa iti asawak nga ti bayaw na nga ni Bernard nga nyam amo na kanyak idi birthday na ket iso ti damo nga ayat ko. Iso ti lalaki nga nakadamo kanyak. Aging nga nakaawid kami dito'y Hawaii kasin yung pinilit ko nga iwaksi ti panunot ken lagip ko ni Bernard angim dayta ti problema. Aging ga ita nga isursurat ko dito nga surat ket jak pulos malipatan jak pulos nga maikat iti panunot ko ni Bernard. Kasla itapkan la iti muging kon ketunggal agkidema kas isut makitkitak no maturog ka, matagtaga-inip ko. May sapay kanayon ko nga istoken ti Facebook account na. Nga dito nga naamuak, nga nakaragragsak da gayam iti asawa na, ken ti anak da. Nga makitak dagiti ladawan da, iti pamilya na nga nakaragragsak da, kaslang adamang kudkudot ti pusok. Api kas lagsakit tinakim ko. Api kas lagselosak. Numanen gandatek nga iyad isuna angim numanen kas lang saan na mabalin ko na. Kahit ko mga i-message iti messenger, kumustaek lang kuma. Numanen nagsanudak ta, baka mati ko na. Baka no nga kumustaek lang ket baka agbasulak kamaudyanan na.
Baka imbes nga kumustaek lang ket agsubligayam ti panagayat ko keng kuana ket lalo lang nga masaktanak ni ibaga na kanyak nga saan na kun nga ipatpatig pa. Nga po ta naragsak isunan iti asawa na nga isu ti patpatig na ita. Sabsabali nga ti apil ni Bernard. Basta agnagan ti Bernard jak man na muno apeng nga nagpigsa ti sex appeal na. Numanen makulaapan ti panunot ko nga malipatak nga adda asawa ken adamit ten asawa na. Ang nasken nga maminpinsanin nga mapukaw iti panunot ko dahil nga Bernard ko na. Pinagbalin ko nga busy ti bagik trabaho, iti trabaho ti balay. Uray no kadaldalos ko lang idi kalman, agdalusak manen, wano saan. Konforme, mangkita ak ti mabalin kong aramidon. Angem, adan tumanlat tagundaway nan nga malagip ko isuna. Siguro gaputa adu di kiti agtartaray nga saludsod iti panunot ko nga agur-uray iti sungbat na. Nga kaslakayat ko nga maamuan no naragsak ka di isunan. No nalipatan na ka din. No anya tinarik na idinaamuan na nga nakiasawa ak dito yung Hawaii. Di nakadi sinangitan idi. No ape nga kaano nga nakinubya, idi adag dito Hawaii. Di na ka di napanunot, di na ka di mapanpanunot, no. Di na nga ta may imagine, no. Anya nga ta, no, dakamit na katuluyan. Di na nga ta mapanpanunot, dakiti kasta, di na nga ta mapanpanunot nga, no, kumadakamit nagkatuluyan, ang mga no naragragsakam kuma. Normal ka di ti kastoy nga marikriknak ken mapanpanunot ko kasinyong. Wenno senyales ka di detoy nga saan nga napudno ti panagayat ko iti asawa. Taape nga nakitak laeng ni Bernard kalpasan tinasurok 20 at awen ket jakmeten maikat isunay ti panunot ko. Balakadan dakman kasin tulungan dakman. Kasanok nga maikat iti panunot ko ni Bernard. Rumbeng ka di nga ipudnok iti asawak ti amin tapno lumag-an ti riknak. Dahil nga ta tiga puna no apay nga kastuyak. No apay nga jak pay makamove on. Gaputa jak pay impudno iti asawak nga ada naglabas mi kini Bernard abayaw na. Tulungan dakman kasin, ayan, no anyamot ti kapanunutan nyo, iti agdama, problema ak pala da ito eh. Amangan no iti sumarsarunon to nga panagpapasmi, panagkanaig mi nga agasawa kit sa anak to lang nga maigalisen no, baka kit maisawang ko nga buo tinagan ni Bernard. Kit dito nga matiklo akit ad-adan to nga agproblema ak. Iyon na akong diagyaman kadagiti makaited ti balakad kanya kasinyong ket agyaman akmet ken kati anos mo nga nangornos nang ibasa ken nang idrama. Toy pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Nasapay ko mga damit na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. And more power to your program and God bless everyone. Sapay ko matagtultuloy ti programa yon tapno no adadupay ti matulungan yung agproblema kas kanya ken adupay ti maliliwaan nyo. To'y baburburiburan launay Judith iti Hawaii.